これを、高いところの高度、宇宙空間に到達できるような高度のところでどういうふうに音が、伝わるのかっていうのを実験で確かめるということになっております。で、これをやると、こういう高い大気に対してどういう音の情報が伝わるのかっていうのを、分析していくと、例えば遠くのところで、地震が発生したときに、その低周波が、大気を震わせて、結構数十キロとかそういったところまで、音が届くそうなんですね。でそういったところの性質を分析すると、地震の性質がよりよく分かったりとか、防災にもつながるというところで、研究が進められています。はい、今回も、高知工科大学さんの、科学ミッションですね、科学観測の機械が搭載されております。はい、そうしまして、こちらも前回から引き続き、和歌山県にある平和酒造さんのキットというお酒、これを何回か蒸留しまして、ほぼアルコールに近づけた状態にします。でこれを、燃料の一部に、含めて今回も打ち上げが行われます。はい、こちら日本酒を蒸留したということになりまして、結構ほぼ 100% に近いアルコールなんですけれども、香りは日本酒という、結構不思議な状態の、ものになっておりました。それを一部燃料に含めまして今回も宇宙を目指します。はい、こちらも前回に引き続き、サザコーヒーさんのパナマゲイシャを搭載しております。はい、こちらは、宇宙空間までコーヒーを飛ばしたいというところの、思いで今回もコーヒーが搭載されております。はい、前回も搭載してたんですけれども、まだ宇宙空間に到達していないというところもありまして、引き続き、ペイロードの中に含まれております。はい、という形で今回の、ネジのロケットモモ7号機ですね。はい、打ち上げの準備が進められておりまして、現在のところ16時5分に打ち上げ予定となっております。はい、で、ネジのロケット、先週打ち上げの機会があったんですけれども、前回は、ですね、いわゆる、上空にある飛行機が飛んでいる高度のジェット気流が強くて、1日延期をしておりまして、その後、はい、ジェット気流が落ち着いたという段階で、夕方に打ち上げが行われました。はい、ですが、打ち上げの 0.4 秒前に、ロケットが、自動判定をして、アボート、中止の状態となっております。原因究明をした、ところ、メインエンジンに火をつけるための点火器と呼ばれる機構が2つついているんですけれども、そのうちの1つの温度の、上昇の仕方が、規定の状態と違うということで、コンピューターが、これは打ち上げられる状態ではないですよというふうに判断をしまして、中止となっております。今週頭から、その原因の状況を、確認しまして、点火機の交換と再整備が行われております。そうしまして、昨日から、再度打ち上げの準備が進められております。はい、で昨日は、またジェット気流の
風速が強いということで、打ち上げを見合わせておりまして、本日に至っております。今日は朝5時から、打ち上げの打ち上げできる時間帯があったんですけれども、朝5時15分からの、ウィンドウは、会場の方にそうですね、会場の安全が確保できないという形で、打ち上げが見送られております。そうしまして、お昼の11時20分からの、11時からの、時間帯は、高層の雲ですね、雲のところに氷結層という厚い雲があったため、打ち上げを見送っております。そうしまして、今度夕方の時間帯の16時5分からの打ち上げを、狙っているというような状況になります。はい、本日この夕方の時間帯を逃しますと、今日中の打ち上げはできないという形で、再度日程調整をする形になると思われます。Hey guys, welcome back to Rocket Kyan, my fellow space tubers. So we are here, guys, as you can see right now. We are again back with the stream which we left earlier today. So hopefully we'll be able to see the launch today, because if we can't, then man, that's a really bad thing then. I really want to see the launch today. So guys, yeah. So let me just recapitulate whatever happened today. So we started the stream earlier today, wherein we get to know about the rocket itself and what are its functionalities and all. And then after that, we were like, oh, okay. So they shifted. First of all, they shifted the time by 5 minutes. They moved for postponed the time by 5 minutes. Okay, that's okay. But then the range safety thing occurred, and because of that they halted the countdown at t minus 15 minutes. Okay, we were there till that also. And then what happened, the rain after some time, those two those range issues were solved. But at that time, when the range issue was solved, the weather did not support us. That's why they didn't launch it. But when that also happened, so for that they shifted the launch again after 4 hours. Okay, but then again something icy freezy chills were there above the clouds or so, something like that. And hence they again shifted the launch by 5 hours or 4 hours, I guess. And so now we are here, and hopefully we'll see the launch today, guys, hopefully. So as you can see, so okay, if you want, I can brief you about the rocket itself and what will be the mission profile for today. So first of all, let me tell you that this rocket will have a payload capacity of 20 kg, and this is not an orbital rocket. This will be on a suborbital trajectory. So what is a suborbital trajectory? Suborbital trajectory means this rocket will not achieve an orbit, rather it will just go up and then come down. Okay, so yeah, that's the thing for it. And because of that, it will go up and come down. It will reach space because the apogee will be around 120 kilometer, and since it will reach space, therefore it will have around uh, 140 seconds of. 液体酸素の充填は Okay. 完了しております。この後も蒸発分を補いながら、打ち上げ15分前のターミナルカウントダウンの前まで臨みます。打ち上げ予定時刻は16時5分を予定しておりまして、もうすぐ20分前となります。
Okay. Everything is looking good. So yeah, um, guys, I was talking about the yeah, this will, because it will be in suborbital trajectory. Then we will have an microgravity environment for 140 seconds, and in that environment we can conduct experiments whatever we want. So yeah, that's the thing. And the rocket itself is a pressure fed, the engine itself, sorry, the engine itself is a pressure fed はい、engine. 情報が来ました。16時5分の打ち上げを目指しておりましたが、海上の安全が確保できないという理由で、16時5分の打ち上げは見送りとなります。はい、海上の安全が確保できる見込みが立ち次第、再度打ち上げ時間を設定するそうです。What the hell now? What happened? Everything is going. They are saying they have some issues with the range again, if I'm not wrong. Hi Space Intelligence, hi Patrick, hi William, hi Joshua, hi YGY, go please. はい、もう一度お伝えします。打ち上げ15分前のターミナルカウント前に入ってきた情報で、海上の安全確保ができないため16時5分の打ち上げは見送ります。海上の安全の確保ができる見込みが立ち次第、再度打ち上げ時間を設定するそうです。はい、でこの夕方の打ち上げできる時間帯ですけれども、16時5分から17時50分の間となっております。この間に、安全確保ができれば打ち上げに臨めるということになります。Again we have the range safety issues, guys. That's the problem here. Hi to Switzerland. Anybody wanna know it? This is not at all good. はい、現在の天気ですけれども、曇りというところになってるんですが、南側から結構雲がやってきている状態で、少し高度の低いところにも雲がかかっているような状況になってきました。打ち上げが可能な状況になって、海上の安全が確保できていれば打ち上げにできるんですけれども、今は海上安全の確保ができていないという理由で、カウントダウンを見送っております。はい、また新しい情報が入りましたら、すぐにご連絡をいたします。Yes, we are making adjustment because we cannot secure maritime safety. Yes, I got that from the translations also, and thank you so much for telling. And yeah, again the same issue occurred. We have issue with the range again. This is not at all good. This is not at all good. Because since they if they know they have this launch at this point of time, then why can't they secure the area before that? Means they could have secured, but the only problem is that it is a private company, it's not a government agency, so they have hard time securing the range. Fishermen and all people are like, they, na, don't listen to normal people. So yeah, but they once said they have some special relations with the fisherman team, and they are communicating with them to safely remove them from the hazardous area. So right now, we are on hold, and we don't know
when it will be again back.はい、観測ロケットモモに関する打ち上げの諸条件ですね。この条件が満たしていないと打ち上げを行いませんというところです。はい、今の状況としまして、天候で、問題点があるというところになりますと、はい、お昼のウィンドウでありました、氷結層という言葉がないんですね。氷結層のある雲があったため、午前中の打ち上げは見送っております。そうしまして、昨日の打ち上げの延期になりました、上空の風ですね。ジェット気流と呼ばれている高度10キロあたりを、結構強い風が吹いているんですが、それが規定を満たしていなかったという理由で延期になっているケースもございます。地上の風に関しては今日は、さほど強く吹いておりませんので大丈夫です。So right now is explaining those launch conditions. はい、そうしまして今現在、打ち上げの、カウントダウンを止めている理由になっているのが、保安のところの海上監視の状況ですね。こちらは、打ち上げをするにあたって、ここの間は入らないでくださいという警戒のエリアを決めているんですけれども、そこの部分に関して安全の確保ができていないという理由で、打ち上げを見送っております。他には、上空としまして、上空に、同じような安全警戒エリアを設けておりまして、そこに飛行機が来ていないとか、そういったことも確認をしております。そういう形で、機体の状況と、天気、そして保安という、要素が揃った状態で初めて打ち上げができるというふうになっております。The launch window will end at 1650 GST. はい、で会場の様子をどういうふうに監視しているのかと言いますと、ロケットは左側の、そうですね、電柱というとあれなんですけれども、ちょっと塔のようになっているところがロケットになります。で右側の、丸い屋根の上のあたりに高い鉄塔が立っているのが分かると思うんですが、その先端にですね、船舶用の、監視用のレーダーがあります。あとは、大きい船舶になりますと AIS と呼ばれるシステムがありまして、自分はどっちの方向に向かっている何々ですという情報を、出してくれています。でその、情報と合わせて、純粋な船舶レーダーとAIS の情報を見て周りに、船がいないということを確認して打ち上げができるというような状況です。ですので、観測ロケットモモを運用する前にこういう、船舶を監視する用のレーダーとかの、装備も、車上に設けまして、ロケットの打ち上げができるようになっているという流れがございます。So guys, はい、現在は16時5分の打ち上げ予定でしたが、会場の安全確保ができていないという理由でカウントダウンを一時停止しております。安全の確保ができる見込みが立ち次第、新しい時刻が発表される見込みです。しばらくお待ちください。
really don't know about uh, the launch window. What's the launch window? Someone was saying it is the launch window is till 1650 JST, but in the translations I saw something else. So, but I can confirm. I can't confirm also. But if it is still 1650 JST, then we can just wait and have a look. And one more thing, guys. This we this rocket, uh, what we this rocket is basically where where is it? It's a screw rocket. Where the rocket of Neji means a screw, if I'm not wrong. So it's a screw rocket, or you can say the more like screwing us with the rocket, right? Actually, the name sponsor of this rocket is Sunko, a trading company of screws. Neji is screw in はい、 Japanese, so 再度現在の状況です。16時5分の打ち上げを目標に準備が進められておりましたが、現在は会場の安全が確保できていないという理由でカウントダウンが見合わせられストップしております。新しい打ち上げ時刻は、会場安全の確保ができ次第、決定されます。しばらくお待ちください。本日夕方の、打ち上げ打ち上げできる時間は16時5分から17時50分の間となっております。1605 to 1750, yeah, right, that's what I was saying. Yeah, so it is a sounding rocket. Yes, space intelligence, it's a sounding rocket. That's why I said it will only follow a suborbital trajectory. So yeah, I was saying the Neji is screw in Japanese, and rocket of Neji means rocket of screw, or aka screw rocket, right? But this is having too much scrubs right now. I don't know why is it so hard to secure the range like this. And this also does not have a very large range to secure, only it is a sounding rocket. So yeah, and does not even have very much stages. It only has one stage and one payload fairing, that's it. But yeah, and the range is also not too big, so, but I don't know what is happening. Guys, if you haven't liked the stream, just like it right now, and we'll be back again. I'm not going anywhere, the stream is still on. We are just waiting for the confirmation to, like, as in what will happen. Till then, if you guys have any questions or anything you wanna ask, you can just type in the chat. I'm here. If I know that, I'll be answering those questions.
Okay, the space intelligence screw rocket goes back to the World War II era with the soldiers calling them the screw torpedoes to ruin their days. Not torpedoes, torpedoes. I don't know what is torpedoes, but yeah. But he had a good fun fact. Space intelligence, a fun fact. Okay, space intelligence. You huge group of 15. Okay, okay. I didn't know about it. So welcome to the stream, everyone, guys. And yeah, thank you so much for joining in. I really appreciate it. So, guys, if you don't know this, the gas or the smoke from wherever, first of all, this smoke coming out of the rocket is normal. This is a thing which happens in every rocket. It is basically releasing the excess pressure which is building in the fuel tank. And just below that, you are seeing some two clamps like kind of thing which is holding the rocket. Just below that, that is basically the insulation cover for the fuel tank of liquid oxygen, which is used to insulate the uh, oxygen fuel tank so that it does not easily go into the surrounding temperature. We want it to be as cryogenic as possible. Oh, yeah, space intelligence. Okay, okay. So Tim Dodd and Scott Manley and many others know about you. Okay, cool, cool. Actually, I also follow them, Tim Dodd and Scott Manley, and I also get really inspired from them. They are just like uh, you can say my motivation or my inspiration. And yeah, okay. So we can get touch with you, space intelligence, if you want. Actually, I have a Discord channel basically wherein we discuss everything regarding space and all. If I can share the link, you can join in. Where whenever if we have some thing we require any help or something like that, it'll contact you. Yes, space intelligence. There is one email which you can find in the description also if I'm not there. はい、But 上空をセスナが飛行していましたが、あれはおそらくインターステラーテクノロジーさんが用意した、監視用の飛行機になっております。so yeah, I was saying we have a business email ID. You can mail on that, or I am also sharing the Discord link which you can join. You can find the business email ID in the description if I am not wrong, or it would be in the about section of the channel. はい、大気町には滑走路の長さが1000メートルの、そうですね、1000メートルの滑走路があるんですけれども、小型のセスナとかの、ものであればその1000メートルの滑走路で、離発着ができるような形となっております。
Yeah, would love to. Space intelligence would love to collaborate if that's a possibility, because going in person 以 and 前の打ち上げで having は a 海上監視に、different view 漁 from 協 the の方 official も stream is always 協力し beneficial. て体制を組んでいたりとかしているんですけれども、だんだん面積が広がっているということもあって、飛行機なども活用するようになってきております。Hi Rodriguez, 321. It won't explode, because I think they have taken into that account that it does not explode at least. Guys, this is a Discord channel, or the server, I would say, the Discord server, wherein we are right now getting members, and once we have sufficient members, we'll start discussion over space related topics. Anybody want to know it? We are using liquid oxygen and ethanol, so it's a unique combination which we are having for this stream. But yeah, ethanol is that only which you are using in the, which we all use in the drinks. But this is not that ethanol for sure. This must be something rocket graded ethanol or something like that. はい、改めて現在のステータスです。現在は、海上の安全確保ができていないため、打ち上げのカウントダウンを停止しております。海上の安全が確保でき次第、新しい、打ち上げ時間が発表される見込みです。Okay, the same thing goes right now, that it is not secured. The range is not secured. That's why. Okay, no problem with that. So, guys, do you know? Okay. はい、アナウンスが出ました。海上安全の確保ができたため、打ち上げの時刻を16時半とします。はい、現在が、16時8分ですので、22分後打ち上げとなります。はい、一部多分インターネットで AIS の情報を見るサイトとかがあると思うんですけれども、沖の方になりますと、多分メッセージとして SAT-AIS となっているところもあると思います。SAT-AIS っていうのは、通常 AIS は、陸地にある、AIS の受信機を使って情報を見てるんですが、沖の方になると届きませんので、最近は人工衛星から AIS の信号を取るということもあったりします。ですのでリアルタイムで情報が取れてない部分とかっていうのもあるので、見ている情報が全部正しいとは限らないということをご留意ください。はい、そうしまして、今の打ち上げ時刻は16時半を目指しているそうです。So right now, okay guys, so we have the launch time here. The range has been secured, and we have a new launch time at 16:30 JST. So I'll set the countdown to that, and yeah, space intelligence, I'll definitely check out your channel. If you have the channel, yeah, I'll definitely check that out. And yeah, Rocket Lab, yeah, this is basically, this company is a crowd-funded company. This is not a company backed by a big investor or big name. No, it's a crowd-funded company in Japan,
and every launch for the investment or the building cost is done by the crowd itself. Okay, space intelligence, you can mail me on the whatever you details you have, you can mail us with the on our business ID. Old rocket lab days, yeah. Because it's like every all I don't remember if SpaceX did that. Did SpaceX had a sounding rocket? I don't remember. I highly doubt that. But yeah, most of the companies before launching into orbit, they conduct sounding rocket test. Basically, that is required so that ネジのロケット MOMO7 号機16時半打ち上げ予定となっております。打ち上げの15分前からターミナルカウントダウンという、打ち上げの、最終的な準備のカウントダウンがスタートすることになっております。現在は、ロケットに充填している液体酸素、これはごく低温になっているので、どんどん蒸発していってしまいます。でそれの、蒸発した分を補いながら打ち上げのターミナルカウントダウンを待っているような状態になります。最終的には、液体酸素のタンクのバルブを閉じまして、その蒸発する分が外に出ないようにします。そうしますとタンクに圧力がかかるようになりまして、最終的には、このモモではヘリウムを使うんですけれども、ヘリウムのガスで、液体酸素とエタノールを押し出しまして、エンジンの方に燃料と酸化剤を送るというような流れになっています。ですので打ち上げ5分前とかになりますと、今画面で見えている白い黙々、これは水蒸気ですね。水蒸気が出なくなるのが確認できると思います。また、ちょっと画面が小さいんですけれども、打ち上げの、5分前とかになりますと、ロケットを支えているランチャーが、少し斜め後ろに、下がるような形で、退避します。そうしますとロケットが、自立して立っている状態となりまして、打ち上げの、最終的な直前となります。はい、6時半、ごめんなさい、Yeah, 16時 space 半の intelligence. I remember that the rocket lab used to make the sounding rockets. Most of the companies, that's what I was saying, that most of the companies does make start by making sounding rockets only, because that sounding rocket is a very good way and a cost efficient way to test their engines and all the parameters through the atmosphere and all, and they can build if there something goes wrong, they can just test it and correct it. The fuel is now topped off. Yeah, that it is right now, if I'm not wrong, it is fueling, or it is topped off. I don't know, I missed the translations. So at around t minus 5 minutes or so, you will see this insulation covering that it will retract back, and that would be a good view, because not of the retracting, if I'm not wrong, it will be good view of the fuel tank, because that will be covered with ice and all. Oh yeah, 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 of course, of course, of course. Space intelligence. That venting occurs when there is excess pressure inside those fuel tanks. And also there are two situations when this thing occurs: when we have excess pressure in the fuel tanks, or when we are like clearing off the venting
these fueling pipes. Then we have it because in the SpaceX there are two occurrences. One is because of the fuel tanks only, and the second one, which we see around t minus 1 minute or 2 minutes. I don't remember correctly, but they はい、打ち上げ時刻は16時30分、ターミナルカウントダウンがスタートしたとアナウンスされました。So yeah, how is it managed? Pressure. Okay, so pressure is we have we must be having a pressure sensors, if I'm not wrong, in the fuel tank, and that pressure sensor will be. Okay, and that pressure sensor would be like, or it will be no, I don't think so there is any sensor. It is like there must be some mechanism. It will be, it must be a mechanical thingy there, in which whenever there is a pressure which exceeds a certain limit, then that valves open or something like that. はい、Okay, ネジの strong ロケッ wind. トモモ7号機は打ち上げ後120秒間エンジンを燃焼します。その間におおよそ高度40キロまで到達までします。でそのエンジンを燃焼している時の、加速速度を使いまして、高度40キロからは、フリーフライトという形で高度をどんどん上げていきます。打ち上げから120秒後に高度 100km を、目標としておりまして、その後はまた、太平洋沖に落下をするような形になっていきます。Exactly like as in pressure cooker we have in our homes. Once an excess pressure is built up in the pressure cooker, the whistle, it blows up, right? It opens up, not blows up. It です opens の up. で打ち上げから120秒間エンジンを燃焼させるというところが、高度 100km まで到達するのに必要な条件となっております。Yeah, that's the thing. Where in rocket science, there is one thing, like if you exclude the computer kind of a thing, then whatever mechanical you can put into rocket, that is preferred, because mechanicals are you can say they are believed that they don't fail easily, and we have a good feedback mechanism also to confirm that we had whatever, like the space separation also and the fairing separation also. Yeah, that must, that so that is so mechanical only. We can't rely on digital sources there, but yeah, whatever mechanical is possible other than these computer related thing, then we prefer that in rocket launches, if I'm not wrong. I don't know, I can be wrong, but yeah, if anybody would like to correct me, most welcome. Okay, so yeah, that's the thing. And once I remember one viewer asked me that, wait a sec, wait a sec. Yeah, what's with the fins on the rocket? So yeah, fins is basically, if you don't know the fins, the fins on the rocket, which is in on the bottom side, is used to stabilize the rocket during its ascent, so that it does not topples over or that, because the fins provide a you can say a counter torque whenever the rocket tries to topple.
The fins provide a counter torque which balances the rocket. So it is t minus 10 minutes, guys, and we are just waiting for this to happen now. And at any time we could. はい、あと10分です。So anytime we'll be able to see those insulation covering being retracted. So this is a very unique design. You know, the insulation is not done by any company yet, and はい、あと9分です。 once SpaceX considered it to be an thing which they afterwards dropped because they were like the ice building because of this is so much too much, and that could in the and that is an orbital rocket that could damage the engines or cause some problems. And since it is an orbital flight for this rocket and it is not a big rocket, so it can manage all that. Suborbital flight, sorry. Exactly, you are right, Space Intelligence. So we are pre-pressurization start. Okay. So now we can see more fumes coming out of the rocket, and these fumes will slowly start to dampen once we reach the terminal countdown. Yes, the we are yes, in this rocket we have pressure fed engines, and the pressure is being maintained by the helium tanks, which we if I am not wrong, we have the helium tanks, and helium tanks basically takes a lot of space because this is a pressure fed engine. So what is a pressure fed engine? Pressure fed engine is basically an engine where we don't have any turbo pumps to feed the engine with required propellant. Whatever propellant is coming to the engine, it is being fed by the fuel tank only, and that fuel tank, when it is if it is highly pressurized, then it will be able to feed the engine with proper fuel. So it's a basically a simple engine than normal liquid fuel engines we have. We normally have pressure fed engines in the the pressure fed concept we have in the RCS thrusters, and also in the in those engines wherein we like in those stages, I would say in those stages wherein we have to correct the orbit of some you can say satellite. So like if we have a ride share mission and we have two different orbits for two different customers, then we can have that pressure fed something like a engine for their last stage, so as to correct that. Hi Karthik, Narayan. So we are 5 minutes from the launch. はい、水蒸気が止まりましたね。これは液体酸素の、大気解放バルブが、閉じられたということを意味します。これで液体酸素のタンクに圧力がかかるような状態となりますので、打ち上げ間近となります。Release valve is closed now, guys, and liquid area is in state okay, are in a state. Look up below. Now we can see if we can have. Now we'll see those things retract those insulation being retracted. So material,
Normally, people prefer aluminium. Like in the rocket labs, prefer carbon fiber, and SpaceX has aluminium. If I'm not wrong, I don't have any idea of this rocket.はい、打ち上げ前の5分前のカウントダウンがスタートしました。So now I think the launch will happen, guys, because this countdown I haven't heard it from while whenever they have this countdown in countdown happening behind, then the rocket launch usually happens for these interstellar technologies. And there we go, guys. We have the insulation being retracted away. And we can see the launch arm being retracted. This is so beautiful to see, right? Yes. Everything is clear and go for launch, guys. There could be some problem with the countdown, so pardon me for that if there is, but everything is looking good right now. We are now 1 minute 20 seconds from the launch, guys. T minus 20 seconds, the internal will, okay, cool. Internal power, okay. I can remove this thing now. So 28, 27, guys, 25 seconds left now. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 7, 6, 5, 4. And it happened. The launch countdown was having some. Now we can see the launch, guys.
We are in the terminal countdown. はい、IST 後方からの連絡ですと、自動エマスト、これはアボートですね。はい、自動のアボート中止が行われたそうです。状況を確認しているとのことです。はい、こちらを見てる限り、again, not again. 打ち上げ前、液体酸素を流し込む作業が先に動くんですけれども、それに伴う、白い煙は見えていたので、そこまでは行っているというふうに見えました。Guys, this also happened in the previous launch of this, wherein there was a problem with the engine. Engine didn't start up, and I think that only was the problem today also. This is not good at all. はい、追加の情報をお待ちください。Okay, so yeah, I don't know what will happen now. So we are just waiting for the official confirmation, and most probably, since it has been put on hold, and I don't think so we'll be able to see the launch today again. This is not at all good, but yeah, space is hard, that's the thing. But I don't know what happened again, because this was the problem which happened in around a week ago, wherein they had the launch and the engine didn't start up. Basically, the what do you say, the sequencer stopped the engine sequence, because it detected there is some you can say anomaly in the engine ignition. So yeah, and now what happened we don't know, but whatever visual 夕方の打ち上げ可能時刻は、5時50分まで、17時50分までとなっておりますので、機体の状況次第では再度設定をして打ち上げが行われるというふうになりますが、その判断を今、指令所の方でしていると思います。情報を待ちます。So nothing is looking good, right? はい、カメラの映像を確認する限り、ランチャーが戻されて、機体を支えている状態に戻りました。We are just waiting for the wait a sec, maybe they had something. I just confirm you.
Let me see what they have in their official account. I'll confirm you right now. はい、現在の状況ですけれども、16時半に、打ち上げカウントダウンが実施され、最終のカウントダウンが進行しておりました。打ち上げカウントダウン0秒の前に、メインエンジンあたりから、これは正常な動作ですが、液体酸素の噴出が出てきまして、その後、ステータスでは自動エマスとアボートですね、中止が行われている状況です。で、その後、ランチャーが、機体を支えている状態に戻っているのが今の状況です。現状、打ち上げ可能時間は17時50分までとなっておりますが、機体のステータスなどを今、確認中となっております。So countdown was put on hold right now, and detailed announcements will be given in further investigations. Okay. When we will see the launch? I really doubt that now. When do we see will we be able to see the launch? Yes, space intelligence. I've also seen your work. I've seen your work on the Facebook groups. Those photographs are lovely, which you take.はい、これは先週の状況ですけれども、先週はメインエンジンの点火機の一つのうち温度上昇が、想定よりも低かったというふうにコンピューターが判断しまして、アボート中止となっております。で、点火機に関しましては、メインエンジンの点火機2つと、あと姿勢制御用の、GGG、何の略称だっけな、はい、ガスジェネレーターの、ロケットのロール方向を制御するための、ちっちゃなスラスターがついております。そこら辺の、点火状態になっているというふうになっていると、点火機自体は一発Translation is messed up now. ので、今日の打ち上げはできなくなるのではないかなと思います。画面越しの情報でしか、ちょっとまだ、ステータスが確認できておりませんので、公式発表を待ちたいと思います。カウントダウン的には、打ち上げの多分数秒前までは、行っているような状況だったと、見えます。So the translations are like very funny right now.
Hello, Baldwin. How do I pronounce your name? But yeah, hello. Now we are just waiting for the official confirmation, as in what happened, like if it is rectifiable right now or not, because we have the launch window till it's one, right? So 2:20 JST. No, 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 not 2:20, means yeah, 17:50 JST. Sorry, 17:50 JST. So we still have around 1 hour 10 minutes. If it is a rectifiable uh, fault, then they will obviously try to correct it. But yeah, we are waiting for the official confirmation too, as in what happened. Everyone is like kinda screwed up right now because of this. Don't know when will this launch happen, but yeah, in we the upcoming launch which we have after this is most probably the Roscosmos launch of their proton rocket, right? And their proton rocket launches are also very rare to see from the Roscosmos, so it will be a good live stream which I will also be streaming. So as you can see, those fuel, there is no smoke coming out of the fuel tanks. That means the fuel drainage is complete, or the the valve is again closed. I don't know what is the status, but I would assume that since this is there was an halt, that means the fuel drainage sequence has been started. So はい、公式からの情報が来ました。メインエンジンの点火機の、温度上昇に関する、データによって、自動アボート、自動エマスと、アボート中止ですね、中止されたということです。で、本日の打ち上げは、行わないとのことです。詳しい状況に関してはこの後記者会見が実施されるとのことです。はい、もう一度申し上げます。打ち上げのカウントダウンが、進行しておりましたが、打ち上げ直前の、点火機の、温度上昇が、異常って言ってたかな、はい、想定通りの状況になっていないというふうに判断されたため、自動エマスと、アボート、中止状態となったそうです。で、本日の打ち上げは、実施されないということで、この後記者会見が行われる見込みです。はい、ということで、メインエンジンの、点火機に火をつけてしまった関係となりますので、即日この後の、打ち上げ時間で、打ち上げを行うというのは実質できないということになりました。ということで、今日の打ち上げはございません。はい、でこれは、ニコニコの運営さんと相談なんですが、この後記者会見が行われる見込みですので、そちらの方も合わせて中継できるように、準備を進めていきたいと思います。Okay. Temperature parameter of the igniter. 再度申し上げます。はい、本日16時30分の打ち上げを向けて、最終的なカウントダウンが進行しておりましたが、メインエンジンに火をつける点火機のうち、温度上昇が想定通りになっていないと
判断されて、自動エマスト、そうですね、用語的にはアボート、中止となっております。本日の打ち上げは行われず、この後記者会見を開いて状況を報告するとのことです。はい、ロケット側もメインエンジンの点火機を使ってしまったという関係で、この後、17時50分まで打ち上げ可能時間があるんですけれども、そこでの打ち上げは、できないということになり、延期となります。はい、そうしましたら、ちょっと運営さんと裏で相談をしてます。しばらくお待ちください。So yeah, guys, they have a issue with the engine, as one viewer stated only that we had a problem with the temperature parameter of the engine, and it automatically led to the shutdown of the engine. And yeah, this is one new thing which occurred today. Last time there was something else in the engine, but yeah, this time we had this one. So, and they said they won't be having a launch today, so that's it for today, folks. So they will be having a press conference in which they'll be try to discuss in as in what happened and what went wrong. So yeah. And space intelligence, I'll check the email you have sent me. I'll check that. So guys, right now that is confirmed that we won't be having the launch. Asはい、再度申し上げます。本日16時30分の打ち上げを目指して最終的なカウントダウンが進行しておりましたが、ネジのロケットは点火機の、温度異常を検知したため打ち上げシーケンスが自動停止しましたのことです。本日の打ち上げは行われません。この後オンライン記者会見を19時30分から予定しているとのことです。はい、でそうしまして NVS としても、この19時30分からの記者会見を、このまま、ニコニコの方は同じ枠を使って中継をしたいと思います。もう少ししますと、撤収のための準備をしますので、ここスカイヒルズ、はい、結構綺麗なところなんですけれども、射程から 4km 離れたスカイヒルズからの中継は、終わりにしまして、そのまんま1回、静止画となります。そうしまして19時半から同じ番組枠でオンライン記者会見の様子を、配信したいと考えております。はい、結構最後は曇り空ですが結構明るくなってきたので、打ち上げ追いかけられるかなというふうに期待をしていたんですが、ちょっと今日は点火機の状況が良くないという形で、打ち上げがアボート中止となっております。So guys, finally we are at the end of the stream, as we all know what はい、 happened. この後、ネジのロケットモモ7号機は、液体酸素の排出とあとは燃料となるエタノールの排出を行いまして、安全が確保できたら人が近くに寄るというような形で、今度は、
逆行手順ですね、片付けの準備に入ると思われます。So right now, yeah, they are proceeding with the halt sequences. So yeah. So guys, if I have to conclude today's stream, I would be saying that we had a the very bad scenario today. As in, firstly we had a launch window in the morning, I guess, from at 7:30 a.m. JST, around like that. そうしましたら、ここスカイヒルズからの中継は以上となります。この後ちょっと片付けを行いまして、19時半目安で記者会見を中継するようにいたします。本日は、いるかな、朝4時半から中継をスタートしているんですが、最初から最後まで見ていただいた方はどうも非常にありがとうございます。また、機会が打ち上げ機会の際には、取材に来るつもりですので、再度、ネット中継の方をご覧いただけると幸いです。そうしましたら、運営さんお願いします。こちらスカイヒルズの中継は以上としますので、はい、扉絵の方に切り替えてください。どうも、長時間皆さんご視聴いただきありがとうございました。19時半の、記者会見も気になる人はぜひ、ご視聴ください。それでは失礼いたします。So yeah, guys, as he said, so here we go. That's where we come to an end of the stream, guys. So if we have to conclude, so as he mentioned also, he was streaming. This stream was continuing from 4:30 a.m. JST, and it's now 16. So around 12 hours, the stream has already been going, and yeah. So that's what I was saying. First, we thought we'll be having a launch at that time, around in the morning, but it was cancelled because of the rain. First, the rain shift issues came, and then the weather. It was cancelled, and after that, the launch window was in around 11 to 12, but that was also cancelled because of the icy winds in the upper atmosphere. And then again, today, this time we had a good launch window, and we do have had issues with the range, but it was also taken into account. It was cleared, and but finally what happened, the engine failed. Okay, so yeah, that what happens. So but yeah, the space is hard, as we all know, and the engines, that to a rocket fuel engine, the rocket engine is very hard to make and maintain. So what failure, as Elon Musk states, failure is the option. Okay, so whatever failure they have occurred right now, they will be correcting it, and hopefully making their rocket more better. So that's it for today, guys. Thank you so much for tuning in, and I really appreciate that you listen to my gibberish and all. So thank you so much for tuning in, guys. Love you all. Stay safe, stay healthy, and this is Priyanshu Roila signing off from Rocket Gyan. Bye bye.